si loin a nungmi Pathian bia phuan in um lai caah cu na lawmhnak a san khunnak si. Hi hawikom sinah ka chim bang cang i caan ka ngeih hmasa bik ahcun thawngṭha ka chim dingmi kha vailamtahnak i tahmi pathum lakah a lai cir i tahmi cu Bawi Jesuh si. Ke vor he tah ṭimi pahnih kha kan Lai holh ah aa ṭial lo nain kan hnathlam ah a leng cangmi cu Tita le Dumak an si tiah kan hnathlam ah leng cangmi si. Pakhat orhlei ah si, pakhat kehlei ah a si. Cu lakah cun pakhat cu vancung a kai i pakhat cu hell ah tla. Vancung kaimi pa kha zei ruang ah dah kai ti kha tuzing ka chim ding a si. Vancung kaimi pa kha zei ruang ah dah a kai? Bible nih tihin a kan chim. Matthai thawngṭha a ngan 27 kan rel lai. Matthai thawngṭha a ngan 27. A hme 44. 42 in kan rel lai i 44 kha ka chim duh chan takmi si. Midang cu a khamh ṭung hna, amah vial aa khamh kho ṭung lo. Israel siangpahrang cu a si kun lo maw? Vailamtahnak cung khan atu te ah hin rung ṭum sehlaw pei kan zumh hnga cu. Pathian kha aa bochan i Pathian Fapa ka si a ti. Pathian nih a khamh le khamh lo kan zoh khom lai ta an ti. 44 nak kan hun ka zulh lai. Asinain a sin i mifir an tah vemi hna hmanh nih khan cu bantuk cun an nihsawh ve. An nihsawhtu hi pakhat lawng si lo, keh he vorh he thlai vemi nih khan an pahnih tein an nihsawh ve ko. Paradis ah keimah he kan leng lai a timi pa hi a nihsawh lo theih in nan theihmi kha ka Bible ah um lo. Sapa hi Bible ah um lo ti kha chim kan duh i an ti caah an pahnih tak in an nihsawh tak mi si. An nihsawh ning zong ai tluk bak, an nihsawh ning zong ai can bak, an nihsawh ning a hmual zong ai tluk bak. Cu a kan bawmtu kan rel rih lai. Mah thawngṭha a ngan hlei nga a hme 33 nak. 32 in kan van rel lai i hong piang chinchin lai. Israel mi siangpahrang Messiah cu atu hrimhrim ah hin vailamtahnak cung hin hung ṭum selaw pei kan hmuh hnga i kan zumh khawh hnga cu an ti. Kan hun i ka rih lai. Cun a sin i vailam ah an tami pahnih hna zong nih an nihsawh ve. Mark zong nih an pahnih nih an nihsawh. Mark zong nih Matthai zong nih seh Mark zong nih seh an pahnih tein an nihsawh ve ti kha aa ṭial. Pakhat lawng nih cun chim selaw zumtu ding lo zongah kan va mawh hnga lo i minung pahnih chimmi cu Johan ngan pariat hme hlei sarihnak ah tette khangtu pahnih a tlawm bik an um poah ahcun cu bia cu a hmaan tak tiah nan pom lai tiah fekte phung chim cia a si, phung um cia a si. Matthai le Matthai cu Jesuh zultu si, Mark cu a zultu si ve lo. A zultu pa chimmi pakhat, a zul lotu pa chimmi pakhat pahnih kan fonh tikah keh i tah va ve mi zong nih cuti ṭhiamṭhiam cun an nihsawh ve ko. An nihsawh rua lo kan ti kha an nihsawh ko ṭung. Nihsawh veve mi lakah pakhat vancung kai hi zei ruang dah si hnga ti kha zing i thlarau biathli kan ruah dingmi nang le kei caah Pathian a kan zaangfahmi man a tuah lo tiah a ti. Cun Jesuh cu a thawh i Jesuh siangpahrang in na rat tikah ka philh te hlah tiah a ti. Cun Jesuh nih cun mah hihi kan chimh Nihin ah Paradis ah keimah he kan um lai a ti. Yang dia ni vialte Bawipa nih thari chuahnak pe ko seh. Amen. Mai ci tawi te chim ka duhmi cu kai hin nihin ni ah upat sunlawinak le Mirang holh cun farewell service khuami chuahpi chuahkehnak lai chungkhar nih Ngun Mang te chungkhar an tuahmi cungah kan i lawmhpi ngaingai hna ti kha so many man puan ta kan duh i kan Laimi Malaysia phanmi lakah upa pakhat a si ve mi cozah rian zongah ṭuan cangmi nih a CCM Khrihfabu ah hin thazaang kan chuahpi lo ṭha lo maw tiah ka ti i a ka lehmi cu si Kawi Mang thawk mi si le Kawi Mang a thi taktak le thi taktak lo ka zoh ta lai a ka ti. Kawi Mang hi a thi taktak maw ti hi ka zoh rih tuah lai ka ti. Kum khat le ti reng ti lengmang ka zong sang i a thla cun kan tling lo nain a kum cun kan tling i atu tiang i a thi a hmuh rih lo ahcun Jesuh thi zong hi ai fiang rih lai lo tinak si lai. Jesuh Khrih a thi zong hi ai fiang lo. Jesuh Khrih a thi taktak maw ti hi atu tiang in na hlat ahcun thi lo um in na umter rih ko lai. Cucun un mang la na nunnak a hmutu hna nih cun Nehemiah Khrihfabu hram a dom i a kil lung bantukin a kan dirpiak tikah a nun hi vawlei ah hin a thi maw a vawlei nun thi maw ti hi an cuan tikah Nehemiah kan i tawi chung vialte biachia holchia silole lungfak ngaihchia thinhung bia tampi a thei lai in a kai hi Job bantukin biachia pau hrimhrim lo i kei nih cun a thi taktak ko ka ti a thi bak ko ti hi ka hmuhmi si. Cu kan lawmhnak taksa lei an thi thlarau lei nun hi kan lawmpi mi si. Ca cun tuzing caan ah unau Laimi hawikom vialte hna zong nih a thi nun hi nan i fiang ko lai tiah ka zum i cucu caan tawite kan biakal lakah van tet ta ka duh mi si. Kha Cathiang kan chim cang lai caah Bible ai kenmi nan mah cun nan Bible kha ṭha tein kau le hau lai. Nan ngeih sual lo silole nan i ken lo sual ahcun ṭha tein van i ṭial ko law ti kha chim ka duh i kan Laimi caah Pathian a kan pekmi bia kha ding caan ah puan hram Bawipa nih kan thawktermi kan caan kan van pe lai. Atu i kan chim cang bantukin vailamtahnak ah hin tah dingmi an zate pali an si. Caṭial thiam pa nih a ṭial ning ahcun Markat na khaw kha Peter nih a sahmi na khaw kha Jesuh nih dam hlah selaw vailamtah panga hau lai. Vailamtah tung panga ser hau lai a ti. Sinain Jesuh Khrih nih leikip lak i an khaw a tlak ah khan ka hmu lo nain biasawng tar chim van chim ta sala a van char lai thi he leidip an la le puk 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 a ka khaw a van vun chali a ma si man ai ngal lo ti a midang hi a fang kim bak a midang hi a tliang bak a midang hi a ding um ek in mi a dam hi Bawi Jesuh si. Bawi Jesuh hi khamtu lawng si lo, khamh khotu si. A cheu cu upa lawng an si, upa sinak an ngei lo. Bawi Jesuh cu khamtu lawng si lo, khamh khotu si. He is not the Savior, but also he is able to save others. Ti si. Midang zong khamh khawhnak power a neih. A cheu khamhtu lawng si lo ee. Kha caah asinain Lanhtak Puai i a sunlawinak pakhat cu Lanhtak Puai le Jubilee hi Israel mi tuanbia an i ngaih ngaingai. Jubilee paohpaoh mizei nih dah an i ngaih ti ahcun leiba ngei paohpaoh nih Jubilee an i ngaih. Eh, Jubilee phan cang lai i leiba dar oi nih Mizoram ah bank ah Mizoram phaisa ting li a cawi. Dar oi cu pastor a si lahkhah hi 150 le thangchiat ka ei timi si. A lahkhah tlawm ngaingai. Zeitindah oi na cham ve te lai ti le dang hngal lo maw? Jesuh ra ding tang la le van ka kai tak ko la ti. Ka leiba cu van ka kai tak ko la a ti. Cu bantuk cun lei le rai a neimi caah Jubilee a ngei ngai ngai. Zeicahtiah Jubilee hi requirement phung pakhat cu leiba vialte cancel tuah salai ti si Jubilee ah. Cucaah cun leiba vialte cancel salai. Jubilee cu kum 50 nak ah tuahmi si. Pentecost ni hi Jesuh a thi in ni 50 nak bak ah tuah a si. Kan Jubilee taktak cu Pentecost ni a si. Hlan ahcun leiba taktak ai batmi kha cancel an si. Atu ahcun Kolosa catial bangin Ngetar sual leiba vialte kha cancel a si cang. Ya di Bawipa thang si ko seh. Sual leiba vialte na sual man cham ding kha Jesuh nih cancel a tuah cang. Ya di cucu Jubilee ai ngeihmi kha an si. Lanhtak puai hi a cheu an ngeih tuk hoi ai ngei bik mi midang si lo tual tlong an si lo thongtla an si. Thongtla ahcun pakhat paoh kha thong in luat ding a si caah thongtla ah aho a si lai ai fiang rih lo i an hnabei sei cio aa ruahchannak an nei cio i cu lakah cun Jesuh Barabbas timi kha ai tel ve i Gethsemane ah an au aw nih cun Jesuh Barabbas tu kha thla law Jesuh Messiah tu kha vailam ah that ko an ti. Jesuh le Jesuh Barabbas kha thim ding mi an i tel. Peter nih an khaw a sami pa cu a dam caah tah lo ding lawlaw a si cang i Peter cu a luat lawlaw i kha tikah Jesuh le misual pahnih lawng an tang. Pakhat Jesuh Barabbas cu a luat cang caah pathum lawng an tang. Ṭha tein ngai hmanh u thlarau lei biathli. Hi misual pahnih hi a dang ve in misual an si lo. Misual ai kom i misual run ah misual bu ah um ṭimi, a it ṭimi, a it ṭimi, a ding ṭimi, a sual ṭimi, mi inn a bo ṭimi, lainawng ṭimi an si. Catuk cun ai kommi an si. Hi vailamtahnak ah an tah tikah hin nan ruat bal maw? Misual hawikom an tah hna hi cun mu aa chang tein tah ding si. Lai ti ta an tah si cun a van chang bak ah dum ah tah ding si. Cu hnu ah cun Jesuh an tah si le a dang tein tah ding si ngan. A mak ngaimi cu aho nih dek program suai hna hngal hlah. Jesuh hi a lai an ko seh an ti. Jesuh a lai a lai khai ding hi Bible ca khoika hmanh ah a sualnak a sualnak kan tlaih lomi cu misual kan lakah kan tah lai timi phung lo. Phung ning te ahcun mu misual veve hi artlang in tah i Jesuh tu hi an tah ve hmanh ah a dang tein tah ding si. Vailam tah pahnih karlak i Jesuh an tahmi kha sullam nei ka chim te lai hi a ra lai mi caan si. Kha ding ahcun an van tah ve hna i an van hrem hna a ti. An van hremmi hna lakah khan ka duh tukmi pakhat cu Matthai an hlei nga kha zong hmanh law Matthai an hlei nga oh Mark an hlei nga khan Mark an hlei nga khan phung a um. Zeicahtiah vailamtahnak ah misual an khen tawn hna caah an vuak an vel an tuk hna tikah zaangfahnak an ngei bang Rom cozah nih hin zaangfahnak an ngei bangmi cu zei zaangfahnak a ngan a fah tuk tikah a ngan fah ṭhangtu khi tlawmte Judith phung si phungtluk a ngan 31 a hme paruk kha kan rel tikah nan i fiang lai. Phung ah phungthluk ah rak um cangmi si. Zeicahtiah minganfak paohpaoh cu te a lung a dong cang i ngaihchia lungrethei in a ummi kha zu pe hna u. Ding hna selaw an nganfahnak kha i philh hna seh, an harnak kha hngal ti loin um hna seh, a ti. Cucu Jesuh he kehbawk i Nehtahmi misual an hremmi hna, vailamtah lakah an kan khenh hna i an khenh ko hna nain Rom nih zaangfahnak an nei bang zaangfahnak an nei bang cu a nun thilri tukmi a nganfah in awk ṭhalo tiang a nganfahmi kha zu hi hna i mah cu zu cu kan zoh tikah Jesuh cu an pek. Mah thawngṭha hlei nga a hme 23 mitsur zu mura an timi he an cawhmi kha an hun tu i Jesuh nih a ding duh lo. A ding duh lomi hi zei zu dah si kan ti si ahcun nganfah thilrit changtu zu kha Bawi Jesuh nih a lehkhan lo. Kan Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruang ah dah lehkhan lo? A teng a tuarmi hi zu in i chanter selaw nangmah le keimah hi kan dam kho lai lo. Kan dam kho lai lo. A nganfahnak kha kan nih damnak ca a si. An tuknak hmabual kha kan nih damnak si. A inmi sifahnak kha kan nih rumnak ca si ko. Zu cu nih chanter ai siang rem lo. Zu in i chanter ai siang bak lo. Sinain a lehkhan mi zu um hoi. Johan a le kua a hme. Hoi le kua kan lo si cun cukai mitsur zu thur an chiahmi umpu pakhat a um i cu zu thur chungah cun puan chia kha an van hnim i feipar ah an ṭem chih. Jesuh cu an van tu i Jesuh nih cu mitsur zu thur cu a van dawp i aa lim cang a ti. Jesuh nih a lehkhan lomi zu le a lehkhanmi zu a um. Pakhat a lehkhan lomi cu thilrit changtu zu kha a lehkhan lo. Pakhat cu Cathiang tlamtlintertu zu cu a lehkhan. Ka bia nih ka ti hal si ve lo. Cathiang Salm 69 a me 21 ah ka bia te ka ti ai ka ti te tikah zuthur kha an ka din te lai timi zu cu a cohlan bak. Bawipa thang si ko seh. Hei ca unau hna khin song kan duh hna. Jesuh nganfah chan tak ah an pekmi zu tu cu Jesuh nih cohlang lo. A nganfah chan tak ah zu hi a nun ah aa pekter hrim lo. Lai nu le nau hna Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Nang na fa maw, na lung rethei ah maw, na mitthli tak ah maw, na ṭa ah maw, ni dar khawng na pem lo ah maw, zu cun pali hnem hrim hna. Cathiang a um ko. Kan cathiang ko, Pathian bia um ko. Nun a siang ko tu le mi lungthin a hnem ko tu cathiang um ko na lang ah zu cun i hnem hau si kha Bawi sum nin cak. Hadi ah pakhat cu le an van thlai hna i nganfah cang ah cun biachia chia ṭhalo hi chim a si cang, chim awt a si cang. Ke he vor he thlai veve mi pahnih zong nih khan Jesuh Messiah ka si nai ti ṭung, Prophet ka si nai ti ṭung, Pathian fapa ka si nai ti ṭung i ziah nangmah zong cu i kham cang, kannih zong teh na kan kham chih tiah an ti. A cunglei ka tialmi ah khan nangmah zong van i kham law, kanmah zong van kan kham law, van in hmu selaw pei kan in zumh hnga cu an ti. Judah mi le Bawi Jesuh an i luainak bik hi nawlbia pahra si lo. Nawlbia pahra hi an i luainak ah nan ruah. Nawlbia pahra cu an i luainak puan a si lo. An i luainak puan ka chim hna lai. Judah mi cun kan hmuh ahcun kan zumh lai an ti. Jesuh nih cun zumhnak cu zeiti? Teinak in a ra. Zumhnak cu hmuhnak in a ra lo. Judah mi nih cun kan hmuh ahcun kan zumh lai. Zumhnak hi hmuhnak in a ra rua tiah Judah mi nih an ruah i zumhnak cu hmuhnak in an bawh. Jesuh nih cun zumhnak cu heinak in a ra a ti tikah an i nganh bak. An i nganh bak te an i luai bak a si. Cun hin ke he ko he ummi zong nih khan kan in hmuh ahcun kan i zum lai an ti an i luai bak. Sinain zei bia dah a um ne, a kal ah zei bia dah a um ne tiah cun pakhat pa nih cun Jesuh cu cuticun a thangchiat lio ah pakhat pa nih cun ziah tihin na thangchiat? Nang le kei cu kan sual man tuk awk kan in ning nih Rom cozah nih bia kan ceih i kan tuar i vailamtahnak ah kan thi hi thihpi kan phu. thi tlak kan si. Kan paw kan Laimi cu nih ai tah ve mi pa tu hi cu sualnak pakhat hmanh a nei lo. Zeitindah sualnak a nei lo thei? Zeitindah sualnak nei lo thei? Zeitikah dah an i ton? Zeitikah dah sual ve lo thei? Aw cucu tu zing caan hin chim ka duh si. Sual an pu ve, sual an phawt ve, a karlak te ah paradis ah an leng ṭi hoi. Zei karlak te khin ai dang mi si. Vailamtahnak an i tah ṭi ve, an tuar ṭi, an tem ṭi, an ai ṭi, ni caan ah an fak ṭi nain an umnak ai khat lo. An umnak ai khat lo. Zei nih dah dan hna lam nai te ke he he i ban hna sal ai phan ding khi an si ko nain pakhat cu kan tung kai, pakhat cu he na tak bak hi zei hi dah biathek tu si. Laimi nih kan thei ding ah Jesuh nih sawm kan duh hna. Zei hi dah ke he pa he biakhiak tu si. A sual ning ai tuk bak, hi pa sual ning ai tuk bak, hi pa fian ning ai tuk bak, hi pa fian ning ai tuk bak ko nain pakhat vancung kai bak, pa he la ta bak, zei hi dah biathek tu si ti Laimi nih kan thei ding ah Bawi Khrih nih sawm kan duh na si. Zei hi dah biakhiak tu si hnga? O Cathiang an rel lai, Cathiang an rel lai, Cathiang an rel lai. Mark, Johan, cu hnu ah cun Luke, cu hnu ah cun Matthai, pathum ning kan rel lai i Matthai kan rel hmasa lai. Zei vialte dah ai tenh timi kha kan kawl duhmi cu si lai. Matthai ngan 27 na Matthai ngan 27 a me 37. Matthai ngan 27 me 27. Ali cungah cun sual an phawtnak bia an ṭialmi kha an benh. Cu bia cu Jesuh hi Jesuh Judah siangpahrang cu a si ti hi a si. Jesuh cungah sual phawtnak ca an benh i mah hihi Jesuh Judah siangpahrang tiin a cungah sual phawtnak ca an benh ti. Cucu Matthai ṭialmi Mark nih zeidah ṭial rih? Mark ngan hlei 15 he 26 nak kha kan rel si ahcun aa khat ko lai tiah ka ruah i aa khat nih kha rel duhmi cu si khom. Mark ngan 15 he 26 nak ah khan zeitindah ṭial ti ahcun Sual an phawtnak ca cu Judah mi hna siangpahrang tiah an ṭial. Tlawmte ah zong deuh kha Jesuh ti ai tel dawh loin a ṭial. Mah nih cun Jesuh ti ai tel lo i Judah mi hna siangpahrang tiah an ṭial a ti. Luka ngan 23 he 38 ah zeitindah ṭial rih cu bia ṭhiamṭhiam cu zeiti in dah a van ṭial rih tiah cun a lucung i an ṭialmi bia cu hi hi Judah siangpahrang cu a si ti hi a si. Jesuh ti ai tel ve lo. Matthai, Mark, Luke kan timi Synoptic Gospel kan timi pathum nih hin a dan tlangpi an ṭialmi cu hi hi Judah siangpahrang cu a si tiin an ṭial tiah ti. Hi cu lakah ka van uar cemmi Bible pakhat ka van rel lai. Zeiruang dah cu ka uar ka ti si ahcun midang pawl hi Matthai te pawl, Mark te pawl, Luke te pawl hi ai ṭialmi hi an hmuh ka zum lo. Zeicah tiah cun vailamtah hram tiang an kal lo. Vailamtah hram tiang an kal lo i kan hnabei sei cemmi a bia kai lunghmuih cemmi pa cu vailamtah hram tiang a kalmi pa bia hi si. Cucu ahodah a si? Johan a si. Johan cu mi chimchinmi si ve loin a mit bak nih an ṭial lio a hmuh. An benhmi zong kha a hna in theihmi si lo, mi relmi a theihmi si lo, a mit bak in a hmuh caah amah chimmi hi a fiang khun tiah ka ruah i Johan 19 he 19 kha kan rel ṭhan lai. Johan 19 he 19 cu tihin fiang pikpek, fiang ririai, fiang ririai tein tifang fang khat hmanh hrelh lo bak in a ṭialmi kha ka van uar tuk i cucu Johan 19 me 19 Pilot nih ca pakhat a ṭial a ṭial pa zong ṭial a hmuh bak tinak so a dang lei cu an tarmi lawng a chim ko cu a ṭial pa lawng chim lo cu ani cu Bible pa hram tiang a phan a lei a lei kua kha zong an law a me kul ah Jesuh vailam pawng te ah khan a nu le a nu nau Cleopas nupi le Mary le Mary Magdalene kha an dir ah cun a nu le a dawtmi a zultu a dir kha an hmu i ka nu kha ka khan na fapa um kha ka ka fapa kha ka khan na nu kha a timi pa kha Johan cu si ko Johan nih vailamtah hram tiang a phan mi si midang cu lo ko phir plik lo in an zam lio ah paral ṭha vailamtah hram bak a phan i an ṭial lio dong hmu bak an ṭialmi ca kha a hmuh lo si lo amah kutai nih a ret Greek holh le Hebrew holh le Latin holh in holh phun thum in an ṭial. Zeiruangah cu vialte cu an ṭial? A rel kho lo far in um hna hlah seh ti dah. A rel kho lo le a meaning a thei lo fahrin um hna hlah seh ti seh. Makha holh thum ṭial i a rel kho ti lomi cu mimak an si cang pakhat. Mimak an si cang. Lai ca zong an ṭial rel khawh hlei lo, Kawl ca zong an ṭial rel khawh hlei lo, cu hnu ah cun Mirang ca zong an ṭial rel khawh hlei lo, Malaysia holh zong an ṭial rel khawh lo, ke lo na si. Ke lo ding na si. Judah ram chung um ve bak i holh holh thum an ṭial chun zong rel khawh lo cu mi si lo, tang cheu hmanh a tong lomi nu cingci lo le pa ngong mua lo si. Kha khan ka chim duhmi cu holh phun tung an ṭial ah khan Johan nih hin an ṭial takmi kha a van chim i a ṭial pupa zong an chim i an ṭialmi biafang zong kha fiang rire tein a ṭial timi kha kan rel lai le kua Pilate nih ca kha a ṭial i vailam tahnak cungah cun an ta a tar an tar zong si lo a tar te amah a tarmi si Pilate tarmi si a ṭialmi cu te Nazareth khuami Jesuh Judah siangpahrang hawinak na tim khun lo mei Nazareth ti an tel bal lo a dang nih cu mu cu hnu ah cun Jesuh ti a tel tawk an tel lo tawk an um Judah siangpahrang ti cu a mikip nih an hrel lo siangpahrang ka luar ngaingai hi hi ka nu nan ka Judah lai Nazareth khuami Jesuh Judah siangpahrang mah kha an tarmi si an tarmi si kha tikah ke he bor he a um veve mi nih First step a voi khatnak ahcun nangmah zong na saya na si ahcun van i kham law na ke na bor i a tem tukmi kan nih pahnih zong kan kham ve law tiah an pahnih tein tlukceu le keu cheu an volpam ve ko. Asinain ke leipa le vok leipa a van dang ti cu mah sangbaw tami ka si. Mah sangbaw tami ka si. Zeicahdah si pakhat ca kha? Zeicah ti? Zeicah si? Thangṭhatnak ca maw si sual phawtnak ca? Sual phawtnak ca. Sual phawtnak ca tiah ai ṭial. Ha te lai sual phawtnak ca. Kan Bible talun ah kan kir lai. Salm 76 a hme pahranak ah kan kir lai. Salm 76 a hme pahranak. Kan dihlak tein kan rel lai. Kan hnu in kan lai Bible ca kan lo men tam caah minung thinhunnak nih cun nangmah thangṭhatnak tu kha a karhter chin lehlam. Bawipa nih biak cu pe ko seh. Teinak hna le mi pawl nih thei ko hna seh. Minung thinhun sual phawtnak ca cu Pathian nangmah thangṭhatnak le sunpar peknak ah ai cang lehlam. Ai cang lehlam. Pilate nih hi pa cu ee misual kan ram le kan peng le kan miphun le kan biaknak hna hnawhmi a si caah. Serhsatnak, sualphawtnak, thinhunnak catlangpi hi senten pakhat ṭial zung ko seh an ti. An ṭialmi cafang cu tita khamnak biafang ai cang. Tita kong lei ka mi pa caah a lung a pem tuk cang. A lung a pem bak, zeicahtiah zu Calvary ai thai pa hi maw Pattapung le misual sinain Judah mi gospel, Judah mi thawngṭha i an hnatlak ah leng zungzal a leng tak mi si. Lairam ah CNA CNF kan nei nain Lairam thawngṭha hi an lungthin le an hnathlam a leng hrimhrim, a leng hrimhrim, an palh lo. Chimter ve hna solo Jesuh thi ti ve ko lai. Doxology thluachuah kan pe tu an thiam ve ko lai ti ka zumh ko. An nih ke bang hi an than na hi midang tabung si lo, Judah ram tabung an si. Judah ram nih an ruahchanmi kan Messiah cu e timi kha an hnathlam ah len zungzal ko lai. Vairam tara an van tial Nazareth khuami Jesuh, Judah siangpahrang a van ti an van ṭial. Aw, Peter cu vailamtah lakah ai thlai, a nih sawh cia ko. Aw, sual a rak phawt ve cia ko nain an van tarmi cu a thi rih le a nganfa bu te hei zoh le Nazareth khuami Jesuh, Judah siangpahrang, mehting tial hlah, ti tial hlah, Judah siangpahrang ka si ai ti dia tial Baibal nih hau lo ka tial tong ka tial ko ti duh ve hoi lo. An i ceih mi vialte kha theih ko, na thlam a theih ko. Oh, Jesuh ti a si ahcun Johan Matthai ngan pakhat a me 23 Jesuh ti sullam cu a mi le nga kha an sualnak chung na khamh hna la. A mi ning mah kha lak cang. Hallelujah. A mi ning mah kha lak cang i Jesuh ti an van khan bak ah khan oh hi Jesuh hi kan nih Judah mi nih kan ruahchan mi Savior of the world, vawlei khamtu timi kha si lo maw? Misual khamtu timi min kha si lo maw? A min nih hin kei zong hi ka vailam dah dah bu hin a ka kham khawh ti kha nih a min bak kha ai lak. A min bak kha ai lak. A min bak kha ai lak cing. Cu hnu ah cun dah muri Nazareth khuami an ti hoi. Johan pa ne 46 Nazareth khuami ti lawt mi salai. Lawt mi salai. An catar mi in dawh Peter cu a lu cung i an den hnawhmi pa hi misual si kan Messiah si ti hi a pem bak cu. An tarmi cafang sual phawtnak cafang bak khan dawh anih cu a pem bak cu. Nazareth khuami Jesuh cu Nazareth Jesuh cu Egypt ram an zampi a hong tlung i Bethlehem ah kir ti lo. Nazareth khua a tlung e. Zeicahtiah Cathiang nih Nazareth khuami Jesuh ti a si nakhnga ti. Oh, lai ta hi an ṭialmi biafang ka van theih ka hmuh fawn. Nazareth khuami a si chap bei. Jesuh a si chap bei. Cun laupang le cun Judah cu cun siangpahrang king ti si, king si an ve cang cun siangpahrang tiin an rak theih cangmi si. Zeicahtiah Zakariah man pakua me pakua Maw Jerusalem, Jerusalem, ka lawm tuah, na siangpahrang cu na chungah lano te cung cit in a lut te la. Siangpahrang an rak ti cang. Aw ka pawng i aa thlaimi Isaiah 53 a me lei nih ṭha den ve lo. Ai thlainak ai thlainak zawn zong nih khan a lung a pemter. Ai thlainak zawn zong nih a lung pemter. Zeicahtiah Isaiah 53 a me lei nih kan rel ti lo. Misual pahnih karlak ah vailam ah ta si te la. Oh, kan nih pahnih ai chang ding ka si ko nain i chang lo in ma cucu an zei lung ma chuak ma kan karlak ah hin mi pakhat a chon nong i chon thiam lo in kan karlak ah mi pakhat an ta ko mi hi Isaiah 50 Isaiah 53 a me le nih bia nih khan an thlam rak len cang ko a cang ai ba hat lai lo e misual cazin ah an i tong te se lai timi kha lung pe mo ka ko ai khai mi midang se lo misual lo pa misual cazin ah an tel lai timi ama pe si ko he an te a lung piang deuh deuh cu lo. sa kong dang men ce kha buan thlek hlah buan thlek hlah ong ba li kan zu lai ti Salm 41 da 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 cu bia ni cu da lang tiah cun Salm 41 a me kan ti lai 21 ah khan ong ba li kan zu lai ong ba li kan zu lai timi kha Salm 22 a me hei riaknak i camcawh fung kan zu lai khek hlau khek hlau ang mi kha khek hlau fiang nei lo ang pi si kha ti ti ta ni ta ni chai vialte zong thei ko aw Psalms 22 na a me le ta a puan khek hlau camcawh fung kan zu lai kan i phawl lai ka kong i ai than hi midang se lo ka rak bawl pam ve ko ka rak thangchiat ve ko ka rak ni so ve ko na i rak si lo hi te ti kha chu a tak chun a ngal deuh deuh ngal deuh deuh a ngal deuh deuh ka ti ha a man ti ma chu chu bel ro chun chu thur chu rak um ngel che hoi le an van tu lo sang song le ka kua a me ku le ba na ka ti ha ka ti te ka je thor ni ka ti te lai ti pai ka pong te kai si ko ya ka ti ha lo ama ti ha ti ti a lung piang chin lengmang a lung piang chin lengmang tu ta ta dong na chun Jesuh ti au chang hallelujah Jesuh ti ma au chang kha Jesuh cu khaka dam cu Jesuh ti au cu a thiam ve a min hman bal ma an tar min ve lo pian cu an tar Jesuh ti an tar an tar chang siak ama zong nih Jesuh ti chim te pal ti lo cu te Jesuh siangpahrang ti an tar tak siangpahrang in na rat ṭhan tikah kei na sual hi ka philh hlah. Jesuh nih biatak chim ah lo nihin ah paradis ah keimah kan leng la. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Duhmak cu ca zong nih a lung pemter ve lo, an thlan bia zong nih a lung pemter ve lo. Jesuh an karlak i ai thlaimi zong nih a lung a pemter kho ve hlei lo. Nihin caan ah an umnak ai khat bak, an case ai khat bak, an degree a khat bak, an umnak a khat lo. An nunnak paoh ah a par le an umnak a khat lo. Zei nih dah dan? Jesuh nih a dan hna mi kha Jesuh danmi ah khan si lo, a cung i an tarmi biafang nih khan si. A cung i an tarmi biafang nih khan si. Sual phawtnak ca kha nangmah thangṭhatnak lehlam ah ai cang la. Timi kha kan peng. Cucaah cun ti ta le Bawi Jesuh cu paradis ah an len ding ah khan duhmak tu cu a sual ngai zat bak ko nain hell ah tla hell ah tla unau na lai unau na Jesuh min sawm ka duh hna nangmah sualnak le na hawipa sualnak aa tluk ko lai aa tan ko lai rian zong nan ṭuan ti kho men company pa zong ah nan ṭuan ti kho men boss pa zong nan khom kho men restaurant pakhat ah nan ṭuan ti kho men kheng nan tlai mi rawl nan pe veve men ko lai nan sual le zong ah sualnak nan tluk men lai cafang fang khat te hi na bu ah a par lei mi dah mi he a dan dan cu cafang fang khat te biafang fang khat te Pathian bia biafang fang khat te hi a kan dangtu lian na ngai cang hallelujah Ita kan umnak he le van a kan ṭhentu hi horkuang si lo Pathian minung he si Pathian minung he si Oh sual phawtnak ca cu Tita caah khamnak a hmuhnak ding cu ai chai duhmak nih cun a hngal in a pem ve kho hrim lo a hngal in a pem ve kho hrim lo Laimi ca kan au cuahmah mi a cheu nih cun nan pem si lo maw a cheu nih cun kan pem thei lo mah hi te hi kan thi hnu varal kan um hna a ṭhentu ding biathiaktu si lai Tita vancung a kai hi a din hlei ca si lo a fel hlei ca si lo a sualnak degree a tlawm deuh ca si lo Jesuh sual phawtnak nih anih cu a min ah a thlen Hallelujah Bawipa nih sunpar a ko seh Bawipa nih kan zat zat a pe ko seh. Amen.